Mbeke mukia basubati kurwa sarongo rwa Gusii niko bagendrete kwegendere na gwekinia kiombekio kemekante buna lufida niko bagendrete konyora maigeri ao asokonyara konyora chinchira chinde chowekinia nabono nigo abasubati abo baganiriye konyora maegerio yo kwegenderia asinchira ao anene oborosia bw'isabuni egatie binde binge eriyo gwekinia ase sector yo bonchoreria nabo igogo konya asogokinia uchumi ense ya Kenya. Murikito Frida Kerubo na sangamo na warwa sowime orobote no rabaka gutwariganirya serituko ya lero. Abasubati nigo besokire na kwegendereria gwetera ebyombe gusangana abasubati ase ekyombe gya lufida korwase bunge ya kitutu chache South County ya Kisii nigo baba kwerera obokonyi banyolye gwetera obonchelire na boigo obogachi bwechibesa ekyombe gya tokonyire buna abasubati gotomukia kwagenda kwarigi kwakora noani biashara bindi kwarigi kibesa kuiko mutenyi kwanyoranga kwanyorire kire na ndokoreta savings yorete na kiri kwabugurityo kwareta nturarira muchando ndasinge nkinonyo yotamanyite biashara bono nkuna kwegasa at least nkwegasa tule toikire. Abasubati abo boigo nigo baerera obuya bwogo chamo asibabeire bagokonyeka korambalia ebirengerelyo na gokonya na emechando ekyombe ngo kwakira omukia na indekero gwasangire n'abandi ngo kwabara oboseni nsa chinde lirimo ramo nkonyora uri bagotebiri kende utamanyite kerokire tayi bweka mwari gusoganyite omugaka akoretere togocha kumanya kende omugaka kareta nyumba ogenda igotura amanyaye ngaisiko ganingi kegendrete na nditogocha kunyara kuriye wano ndoche gya tokonyire yatubekire mukamana itwa maete kenda roguchukuganya 10 na ndeteri goisana. Omurikio monene bw'ekyombekio Zipora Kimutonigo aherera na kiba chagete goikabono iga asibabeire bagokora amange abangina ababaru feed women group twachagete ekyombeke kare 2016 tuwachaka merry go round along the way ngachanka umera actually ikininche na umerete nkanyore gento gekoro kunga joyful women table banking gento nkero gechakire no mungi no ruto tugachaka kukora table banking tugatiga mangana ali merry go round kolende nigo baimukire getambukero ekeya ase banyora amaigelio yokorosia esabuni ase okwenyorera engere yabo yakera lituko twanyoro mo bisore tukamanyanga nkorosia ali chisabuni nche nabeire nkumuria gamenyete ndore tunone karo muntu nkagaiga mbaka nkamo invite aicha konye kyombeke karo twagambete tugaitie minute ase kyombeke yitunga ndutagete tokore biashara mbiri bitorakore ngento kitorakore kera tokonye tonyore ebesa sa group so we decided of kogenda kurigia Mr. Vincent na ndekero na chitenka umanya na nche na monyoreta se fora mwende asago somi ikaro na beto yo mobo nkarra igotogo teberani ebintu na nche nkareto bungaini ubwesemi ya se kyombeke kiani gosanga no mwegeri Vincent Obaye nigo aherera ebintu ebigotumika korosia esabuni na boigo obuya bwabo abo gutumika matoke kurumugondo abo gutumika mapaipai alia matobu nabo gutumika chinyanya chiri chafinye kireta ichiringi ya mono no ichiri abantu bago tutachikoro kupandeka ochifinyete buyo gachibeka chikemika na bachiko besabuni montale sibiri igo ebintu biri abangina mono konya togutuguta echine chibeso gutuguta guchiro sana ibi kobwa mono chikemiko nko bachiri rigoro mono na inde karo twachite ko kare research twanyarete ngebintu bitogutumika mono nyumba obitumike ko bato manya bikorosia sabuni anta bagwisibiri abasubati nigo basomirigwe chinchira chinya cyokwenyorera enibo ase ekerengo geinse kegima kolende nigo abasubati abange babori gwesokia ase obunge elinde bosanga nabamwabo ase okwegendereria njenta itoko semia abangina bali sikugalia mangana abiri ngekero isaranse tenka gentonke yora abe gogokora so asa abangina bandi Frida Kerubo Ndizi.